ngasi numida waram phongkiba tungan Manipuri se phongsing amasum thokiba thawdo wathoksingdigi maruoibe I pausing khongasaraga Manipur top channel gi makedigi myamna thamjagi hanbada myam Russia amasum Ukraine anigi conflict sigi matangna myamda update pijaramge duga myam tenakna myam pau share tawjaramge Russia na chemical Khutlai Sijinarakpa yai US Ukraine da landariba Russian forces na chemical natraga na biological weapon sing Sijinarakpa yabi oithokpalei madugi damak mikupna homsingna leiba tai haina White House ki press secretary Jen Psaki warning tokre US Defense Department na sentang thaladuna salaiba Ukraine gi laboratory singda biological weapon sing puthoi haina ikui dana phongba document singna utki haina United Kingdom da leiba Russia gi embassy na claim tokraba matungda Jen Psaki na wapum se phongdokhibani Russia na hujukti masigi aranba claim asi tawrabanina amasum asigumba aranba wa sandokpasi China na su yaba maramna Russia na Ukraine chemical natraga na biological weapon sijinarakpa yai habasi aikoina kupna yengsingadabani adugumba attack toraga taishinnarakpa yabagi phibam lei tawriba mawong si mayek sengba amani hainasu Psaki na su haiki amaromdana Zelensky na ehenba khongthang lokhotpinaba European leaders singda appeal tokre Ukraine the capital Kyiv to Russia na makhata na attack torakpa maramna European leaders in Russia gi mayokta ehenba khongthang lokhotpiu haina Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na appeal tokre Mariupol city the Russian forces na Sabokpi hospital amadi attack tokhibagi thawdoksu Zelensky na war crime ni haina penaba phongdokre Sabokpi hospital da bombing tokhiba aduna nupi mesa ama yauna mi yehum sikhi doctor amasum ata staff taraga tre na sokhi haina agency ki pawa man hairi attack adu the building adu yamna thina kaiki haina Mariupol city council na su phongdokhi amaromdana Ukraine biological weapon puthoknaba laboratory sing leire haba wapam yakhidre Ukraine da biological weapon sing puthoknaba laboratory sing leire haina Russia na maral sirakhiba wapam United States amadi Ukraine animagna akan mamong yaningda phongdokre Ukrainian president na phongdorakhibada Karigumba Russia na Ukraine gi mayokta biological weapons sing sijinaraglabadi maduna Russia na khwaidigi kanba thingba sing laknabagi se paw pibu oina thokani haina section wa thamkhi Zelensky gi wapam sing asi ma ki lebakna biological weapons sing puthoknaba research tawigi thabak sa thare haina Russia na maral sikraba matung phongdokhibani mana makhatana hai ehak adequate nation amagi lusing mani amadi angang anigi mapane hairaduna maki lebakna chemical natraga na kariguma makhal amati weapon sing sengbatnaba thabak paikhatpa leiti haiki hairibu wapamasi malempu mana khangi loinana Russia na kariguma thabak sing adu paikhalak madugi pakhomone Russia na khwaidigi hena kanba sensang sing mayoknagani hainasu mana makhatana su phongdokhi Makasa tarakpo na to papawamana BJP na majority oirabanina miyamda ing tapalenga ama piba ngamlagani Chief Minister Taragani to Shuba Manipur Legislative Assembly Mikhalasida BJP na seat humpugi manungda seat kuntragani to fanglabanina Manipur stable oiba ing tapalenga amadi sasan miyamda piba ngamlagani haina Chief Minister Bere na phongdokre Chief Minister makhata na hai party asina majority oirabanina atopa party mathau tadrabani adubo center gi lusingba singi coalition lengak leibana maramna NPF na BJP to sagotkani haibigi paudi lakle loinana independent animaksu support tawgun herakle maramaduna yawna majority we stable oina ing tapalenga amadi sasan miyamna piba ngamgani haibigi thajbalai politics ta lenga sigi mathau tabasi miyamni maramaduna miyamgi damak scheme kya lakhoki miyamgo unanaba akaknaba numit sing khaidoktuna thamki politician khudimak miyamgo loinana satkadabani haibasi lenga asigi mantra ni haiki constitutional provision gi matungina cabinet phamduna cabinet minister khudimak resign tawna bu warep laure governor the resignation letter pisilamle amasum constitutional provision gi matungina anabu lengak semdriba fawba caretaker minister oinen leinanaba governor na yathang pirakle March taraga mapan gi mamangda anabu lengak soidana semgadabani ngasi nomani ni sida suksoi soidana center dagi leader observer sing laklaga legislature sing gi leader sing khalaga athubada wasak lawduna lengak semgani haibagi thajabale lusingba kanada pigani haibasu center gi lusingba sing gi makha poli haina sumakna phongdoki Chief Minister Berena Mikhal Gamari Lainana Thokiba Laikitabana Singbigi Tawdok Sing the Noaitaba Phongdorakli Amadi Anabolengak Siamlaba Matamda Pangbiaba Mating Pangan Hennis Phongdokiba Loinana Manipur gi Miyambu Thagapa Phongdorakli Tentang na topa mana State Cabinet na Pham Thadok na Bawarep Dokre
हंदक पांथोखिबा तरागनिथोय सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली मिखलगी बोट मसिंग थीबगी रिजल्टसिंग लाउथोखिबगा लोयना ngasi स्टेट कैबिनेट फमदुना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्सिंग फम थादोकनाबा वरेप लौदुना मणिपुर की गवर्नर दा खंगनख्रे हाइन चीफ मिनिस्टर की सेक्रेटरीतगी थादोरकपा सेरोल अमनसु हाइरि सेरोल अदुना मणिपुर की गवर्नर की मखादा मथौ पांथोखिबा ममांगी मिनिस्ट्री की ओइबा अपियन बदु फोंदोखि कैबिनेट असिना स्टेट असिगी जनरल इलेक्शन माय पाकना पांथोखिबगीदमा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अमदि मसिगी फंक्शनरी सिंगबु थागतपा फोंदोखि स्टेट लेंगा की फंक्शनरी सिंग ऑफिशियल सिंग अमदि एम्प्लॉय सिंगबुसु मिखल माय पाकना पांथोकनाबा होनाबदा मखोइना काथोकपगा लोइनना कना होनाखिबगीदमा तौबिमल खंगबुसु उतखि हाइनस पाउसना पालकली अतोप पावमनमु वोटर सिंगना शक्ति सिजिनरबनिना हंदकी तामसिददी करप्शन फ्री की लेंगा थमसी CPI वोटर सिंगना शक्ति सिनरबनिना हंदकी तामसिददी करप्शन फ्री की लेंगाक थमसी हैना मणिपुर स्टेट काउंसिल CPI की असिस्टेंट सेक्रेटरी M जोय कुमार लुवांग थादोरकपा सिरोल अमना फोंदोरकली सिरोल असिना हाय by hook or crook natragana money ganamasu muscle gi shakti na boirabasu voter singbu mabuk pelanduna natragana namthaduna manipur gi voter singbu EVM machine da vote pihanba ngamduna voter singna sei manga gi shakti BJP da sinnarabani na mamangi tam adudagi miyam gi penaba punamaktu handakti thampham thokte amasum karaklaba MLA humpu asi manipur da leiriba miyam lakh kuntra sigini तरागनिथोय सुबे असेंबली इलेक्शन दा करगलबा पुंबा मखोयद वोट पीखिबा मी खक्तगी नते MLA हुमफुना आइन सेमगदोरिबसी मियोय लाख कुनगनि पानगिनी मरम मदुना MLA हुमफुमगना मियोय लाख कुनगनि पानगी मरम चाबा थबक पैखतपियो लायरबा लौमी खुंगंगी लौमी लिसिंग कयागी मसा मसु सिंगवाना महि मसिन मतिक चाना तमहलुरबा कया अवाबा फिबमदा थमली लौ संगम अमतंग नत्रगन इंखोल मसेट अमतंग लेजबदु योनथोकलगा मसागी थबकिदमक वनोम सेल पिथोकनबना अवाब ताबोइरि थबक फंगदबना हासिंग सेंथोक लंबी लेहननबा सिनबताई स्टार्टअप प्रोग्राम तौरिबनी हाइदुना मियोय खरद लुपा लिसिंग कया मागिनि हाइदुना येंगलगा सेंथंग थदखरे हाइबसिना अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम सॉल्व तौरे हाइबदि यारोय लेबासी करप्शन की थाक असुक वंखलबदिबसिना मियामगी लुतोंग द करप्शन लोइना साथोखरे हाइबदु सुमलबनी हंदकी मिखल असिदा BJP ने सीट 30 फंगले लोइनना यूनियन गवर्नमेंट पाइमिनरिबा पार्टी सिंगजु खरा कारी लेंगा अमा सोइदना BJP ना पायरगदब लेबना अफब चीफ मिनिस्टर अमा खलगा अफब लेंगा अमा थंबिनबा मणिपुर स्टेट काउंसिल अमसुम CPI ना अपील तौरी हंदकी मिखल सेल याउद्रबसु बॉम टॉप नोमा याउद्रबसु CPI की मिरेप्त बोर्ड खरा पिबिरकपगिदमक मियामबु थगसरी हाइना सिरोल असिनसु मखाताना फोंदोरकली लोइसलकपुना तेंतकना पाउंग खतंग म्यामना थमजगे सखंगनबसिंगना नोमै कापसिनदुना किहलमले असिगुम्बा दब मसासिना आइगी कोकता चंगलोय अपामबदु फोंगना थोकलगा हाइराउ किरण ngara amasung asigi lonaba ihingnung yaida masakhangnaba miyoisina manipurgi saknairaba social activist kiran yendremamgi imphal west ki hobomarak singkham leikaida leiba yumda nomai maru ama maki gate kapsilam le hari kanana kari manamgi kapsilam libano khangdri hiramasigi matangda kirana phungdorakpada mangna leba ki oina lamdamasigi electronic amadi print media singda piba comment singna oibi yai haina phungdorakhi loinana khwaidigi maru oina lamdamasigi political party singi list amadi TV channel singda poll analysis tawbuna singbada pukningda apha pun thamdana lamdamasigi miyamgi mut silaga phungdokibu wai singda kanagumba singi pukning sokpa yoramba yai maduna maram oiraga khunek neklaga torakpa pangdaba thawongna hena phungdokpaga loinana asigumba yamna hantaba thaki thaba asi tawbagi mohutta phongna thololaga apam bairau asigumba dap masasina aigi kokta sangroi imung manungi ahal lamanna amadi isilinauda aina leibak miyamgi thabak tawbasina khurau thangba manggadawba mawongna taroklibasi langani amasum hiramasigi matangda singjamai police station da written complaint report amasu pisinkhre hainasu pausna phungdorakli aduga hauji koina de mem pauk sima ta sa lusinjarage amasum pathok sagi bi soi ki plan ki bi yaur mem ngak pi gani matam gi ba maru bi pauk sing su mem da de plaitan update pijarake and thank you.